Tīwhaiti e, tātahi e Sergio Macedo, ke nenekihi e te puse RDP no Porinetia Frani. Kua ruki te kōwhangāra ko Māmā Tīwhai ki runga ki te ngaere. Ki te ie nei, kua pata te touo. Te neke nei ko Tīwhai iti ki roto ki te toau. Reko atu ra te pāpaikea. E Tīwhai iti e! Ka raki te kōtaha! Ka hami koe ki te kaihia! Ka hapekepeke! Kua tae ko Tīwhaiiti ki roto ki te toau. Ā, e tūtuke te ie ki mua ki āna. E Tīwhaiiti e! Haere mai, nāku e arataki i a koe. Auē! E aha te ie? E Tīwhaiti, ka whakaatea koikoi, ka kakatihia koe e te tawere. E Tūtūke, e aha te ie? E whāwhārua, ka hakapoko mai taki, ka rotohia koe e te māhinga whawharua, hakakoi mai. E te whaiti e, e mango i te tōreu te i ki runga ake ki a tāua. Ka ara, ka hami tāua ki te mango. Hakakoi anake. Ah, e te whaiti e, te hei e te awa, ka haere ra, ka whakaitoito. Ki hea mā Māti Whai e kōwhanga ai ki tāna hanga tōuo? E kōwhanga mā Māti Whai ki tāna hanga tōuo ki runga ki te ngaere. Nā wai e kāpeke ki a Tīwhaiiti ki te roahanga o te kākai? Nā Tūtuke e kāpeke ki āna. Ko wai te hanga ānimara kāore ki roto ki te ie kākai? Ē, kāore te kouka ke te unga ki roto ki te ie ka kai. Ka hakarare ke ka reko ki muri ki aku. E tīwhai iti, ka ara. E tīwhai iti e, haere mai. E tīwhaiti e, ka whakaatea. Tīwhaiti e, hakapango mai taki. E Tīwhaiti e, hakahoki mai! E Tīwhaiti e, ka whakaitoito! Ko te kakai te ie o Tiwhaiti e, tātahi ai Sergio Macedo, kenene ki hi ai te se RDP no Polinetia Farani.